nampak keadilannya, dan menjadi wajib bersaudara dengannya. Seorang Arab Badui memuji suatu kaum. Katanya, mereka suka memelihara amanat, tidak mengkhianati janji, tidak melanggar kesucian seseorang, tidak melanggar kesucian seorang Muslim, dan tiada celaan bagi mereka. Mereka itu sebaik-baik umat yang pernah saya ketahui. Mereka yang dipuji oleh orang Arab Badui ini itu kini telah hilang. Kita tidak menemui orang-orang seperti mereka pada zaman ini kecuali segelintir sahaja. Sebagaimana diungkapkan seorang penyair, pada siapa manusia menaruh kepercayaan, di mana sahabat demi kemerdekaan dan kemuliaan. Manusia seperti itu tinggal sedikit nian, itu pun masih sukar ditemukan. Huzaifah radhiyallahu taala anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, amanat itu akan diangkat dan manusia mengikutinya. Tidak ada salah seorang di antara mereka menunaikan amanat itu, melainkan dikatakan bahawa pada keluarga si fulan ada orang yang menunaikan amanat. Sementara tentang taubat, hal itu wajib menurut hadis-hadis dan ayat-ayat Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa tubu ila Allahi jami'a ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Dan bertaubatlah kamu sekalian kepada Allah, wahai orang-orang yang beriman, supaya kamu berjaya. Surah An-Nur ayat 31. Perintah ini bersifat umum. Di tempat lain, Allah Subhanahu wa taala berfirman, Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Wahai orang-orang yang beriman, bertaubatlah kamu kepada Allah dengan taubat nasuha. Surah At-Tahrim ayat 8. Makna nasuha ialah keikhlasan kerana Allah Subhanahu wa taala tanpa ada lagi cacat dan celah. Kata itu diambil daripada kata nus, yakni ketulusan, dan menunjukkan taubat yang utama. Firman-Nya lagi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Sesungguhnya Allah mengasihi orang-orang yang banyak bertaubat dan mengasihi orang-orang yang sentiasa mensucikan diri. Surah Al-Baqarah ayat 222. Sementara dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang yang bertaubat ialah kekasih Allah. Orang yang bertaubat daripada dosa adalah seperti orang yang tidak berdosa. Di tempat lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kebahagiaan Allah Subhanahu wa taala terhadap taubat hamba yang beriman adalah melebihi kebahagiaan orang yang datang ke tempat yang jauh dan berbahaya dengan membawa tunggangan yang memikul beban berisi makanan dan minumannya. Kemudian dia merebahkan tubuhnya dan tidur. Ketika bangun, dia mendapati tunggangannya telah hilang. Kemudian dia mencarinya sehingga merasakan panahan terik matahari yang panas dan dahaga. Dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala, dia berkata, saya akan kembali semula ke tempat saya tertidur hingga mati. Lalu ia meletakkan kepalanya di atas tangannya dan terlelap. Ketika bangun, tiba-tiba dia mendapati tunggangannya telah berada di sampingnya dengan memikul beban berisi makanan dan minumannya. Jadi, kebahagiaan Allah Subhanahu wa taala terhadap taubat hamba yang mukmin melebihi kebahagiaan orang ini yang mendapat semula binatang tunggangannya. Kita sambung lagi pengajian kita merujuk kepada tajuk kita ya, sifat taubat. Sifat taubat ya. Kita mengaji dah kemarin. Dalam fahaman mudahnya Imam Ghazali rahimahullah taala meletakkan sifat apa ni? Sifat
ruhaniyah orang beriman. Nah, terserah kita lah. Ini tajuk. Ya. Dia bermula dengan al-khawf. Al-khawf ya, dengan makna takut. Nah, dia bermula dengan sifat ini. Kemudian, menurut beliau, menurut Imam Ghazali, daripada sifat ini akan keluarlah sifat pertama namanya taubat. Nah, ini yang sedang kita bincang sekarang. Kemudian keluar sifat yang kedua, nanti ada nama lagi. Yang kedua, keluar sifat yang ketiga, keluar sifat yang keempat, keluar sifat yang kelima, keluar sifat yang keenam, keluar sifat yang ketujuh. Yang ketujuh, keluar sifat yang ke-8, keluar sifat yang ke-9, dan nanti mungkin ada satu lagi tambahan, keluar sifat yang ke-10. Nah, ini pendekatan Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Ya. Jadi kita sedang bercakap sekarang adalah taubat. Dan kita akan belajar langsung maupun tidak langsung bagaimana mau membina sifat-sifat ini yang kita namakan sebagai sifat ruhaniyah orang-orang yang beriman. Okay? Sifat ruhaniyah orang-orang yang beriman. Yang berbeza Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, dan dia mengeluarkan secara tidak langsung, dia mengeluarkan daripada struktur 10 sifat itu satu yang menurut beliau, menurut Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, dari sifat inilah akan memunculkan sifat-sifat yang lain. Ya. Dari sifat inilah akan memunculkan sifat-sifat yang lain di dalam diri kita. Nah, kalau secara kita bilang, kita sebut apa ya? Sifat ini adalah sifat dasar. Okey? Jadi Imam Ghazali mendatangkan al-khawf, sifat al-khawf itu sebagai sifat yang mendasari sifat-sifat yang lain. Nah, begitu. Jelas kah? Okey. Nah, kita ulang-ulang sebut saja ini. Mudah-mudahan lekat dalam kepala kita semua. Ya. Okey, jadi kita sambung kata musannif rahimahullah ta'ala. Kemarin kita sambung dari kemarin ya. Muka surat 16 ya. Kata musannif, kata amanat diambil daripada kata al-am. Nah, tiba-tiba kita bincang tentang amanat. Tiba-tiba mursyid dan musannif kitab ini membincangkan tentang satu istilah yang lazim saja pada kita berbincang ya. Lazim sudah kita berbincang. Nah, istilahnya adalah amanat ataupun amanah. Nah, amanat itu dibaca secara Arab. Ya. Dan Arab juga membaca dengan amanah. Kataan amanah, amanat, amanat. Nah, itu bacaannya. Ya. Amanatun. Nah, ini yang disebut amanah. Nah, bila dibaca dengan amanah, nah ta marbutah ini digugurkan. Berarti di sini tidak ada titik. Jadi amanah, begitu kan? Amanahu. Nah, istilahnya sama saja. Amanat atau amanah, nah itu istilah. Ya. Menurut ahli bahasa, amanat berarti sesuatu yang terikat. Sedangkan amanah, ya, amanah adalah sesuatu yang amanat artinya sesuatu yang didengar, dilihat dan diikat. Manakala amanah adalah sesuatu yang didengar dan diikat. Nah, mungkin tidak dilihat, begitu kan? Okey, nah itu istilah saja. Jadi apabila kita menyebut tentang amanah, nah kita semua faham sudah. Belajar sudah semua orang kan? Bahawa apa saja yang ada pada diri kita, ya, termasuk diri kita. Apa saja yang ada termasuk diri kita sendiri. Dan
keperluan-keperluan kepada diri kita. Nah, itu semuanya amanah. Ya kan? Faham tak? Tulis, Pak. Pertama, diri kita. Pertama, diri kita. Ya, yang kedua, apa saja yang ada pada diri kita. Nah, itu mata, telinga, kaki, otak, ya, perut, semua. Rohaniah dan jasmaniah. Dan yang ketiganya, keperluan. Keperluan yang kita ambil untuk hidup, ya. Nah, untuk hidup kita perlu kepada udara, berarti kita mengambil udara, ya kan? Untuk hidup kita ambil makanan. Untuk hidup kita ambil pakaian. Untuk hidup kita ambil apapun, termasuk pergaulan dan sebagainya. Nah, itu semuanya amanah. Nah, itu semuanya ini. Ya. Nah, jelas sudah itu. Amanah. Nah, kita belajar dulu ya. Datangnya dari istilahnya yang kita gunakan adalah pinjaman. Pinjaman. Ya, kemudian pinjaman ini menjadi amanah. Betul kan? Nah, pinjaman daripada Allah Subhanahu wa taala, pinjaman ini menjadi amanah. Kenapa pinjaman ini menjadi amanah? Karena akan dipersoalkan. Kan? Nah, diri kita di sini. Diri kita di sini. Nah, kemudian seluruh keperluan kita, ya, seluruh keperluan. Ini diri kita, ini keperluan. Kita sebut tadi di sana sudah ya, termasuk diri kita sendiri, ya. Nah, menjadi amanah. Kenapa kita sebut menjadi amanah? Karena akan dipersoalkan. Akan dipersoalkan saja, gitu kan? Ini semua kita belajar sudah. Nah, mata kita adalah amanah. Nanti akan dipersoalkan. Ya. Allah SWT memberikan kepada kita mata untuk apa? Apa yang kita buat dengan mata kita? Nah, itu akan dipersoalkan. Tidak ada satupun yang tersembunyi pada pengetahuan Allah Subhanahu wa taala. Itu kan? Nah, orang lain tidak tahu, Pak. Guru tidak tahu, ibu ayah tidak tahu, orang tidak tahu mungkin, tapi Allah Subhanahu wa taala tetap Maha tahu. Akan persoal. Telinga kita, kaki kita, tangan kita, akal kita, hati kita, nah semuanya itu akan dipersoalkan, ya, termasuk keperluan apa yang kita ambil, ya, atas nama ataupun untuk hidup. Nah, kita ambil keperluan-keperluan. Nah, semua keperluan-keperluan itu akan dipersoalkan. Nah, karena akan dipersoalkan itulah maka disebut sebagai amanah. Jelas kah? Oke. Jadi kata amanah, amanat, amanah diambil dari kata al-am, berarti keamanan. Nah, ini perbincangannya supaya kita memahami konsep diri kita dan amanah yang kita pikul. Ya. Konsep, kita memahami konsep diri kita dan amanah yang kita pikul. Amanah yang sedang kita bawa. Itu kan? Katanya amanat diambil daripada kata al-am. Yakni keamanan. Al-am berarti keamanan. Kerana dengan amanat itu, seseorang terhindar dan tercegah daripada kejahatan dan kesesatan. Nah, dalam arti kata yang lain, siapa yang memegang amanah, ya, nah, diri kita kemudian dipinjamkan oleh Allah SWT. Nah, dengan kesadaran memahami bahawa apapun yang ada pada kita, diri kita sendiri, rohaniah dan jasmaniah, kemudian apapun keperluan yang kita ambil untuk menghidupkan diri kita. Nah, dengan fahaman itu adalah pinjaman.
dan pinjaman itu nanti akan dipersoalkan. Nah, berarti kita memahami itu adalah amanah. Gitu kan? Nah, jadi sesiapa yang berpegang dengan amanah, bukan berpegang dengan pinjaman. Pinjaman saja boleh jadi macam-macam, gitu kan? Nah, tetapi yang dia berpegang itu adalah amanah. Nah, secara sedar, mata kita disedari bahwa itu adalah amanah. Telinga kita disedari bahwa itu adalah amanah. Akal kita disedari bahwa itu adalah amanah. Ya. Rasa dan perasaan kita, hati kita disedari bahwa itu adalah amanah. Kaki, tangan, rohaniah, jasmaniah, semuanya itu adalah amanah. Nah, disedari begitu. Paham tak? Nah, sesiapa yang menyedari sesiapa yang menyedari, begitu kan? Nah, artinya sedar diri saja. Istilah dasar kita adalah sedar diri. Ya. Sesiapa yang menyedari tentang amanah itu, nah dia nanti terhindar dan tercegah daripada kejahatan dan kesesatan. Nah, dalam arti kata yang lain, sesiapa yang membawa dirinya dengan berpegang teguh kepada amanah yang kita sebutkan tadi, maka orang ini akan terhindar daripada kejahatan. Terhindar dari kejahatan berarti terhindar daripada perkara-perkara yang merosakkan. Faham tak? Terhindar daripada perkara-perkara yang merosakkan rohaniahnya dan jasmaniahnya. Ya. Nah, dia matanya dipegang sebagai amanah. Nah, terhindar matanya daripada kejahatan. Itu kan? Dia tidak akan pandang besarkah, kecilkah, bulatkah. Nah, dia tidak pandang. Kan? Comelkah, tidak comelkah. Nah, dia tidak akan pandang. Betul kan? Hatinya. Nah, itu matanya tadi. Telinganya. Contoh ya. Nah, akan selamat daripada kejahatan. Nah, dia tidak akan mendengar bahwa sesuatu yang tidak mendatangkan manfaat dalam hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, berarti selamat telinganya. Tangannya tidak akan melakukan atau mengambil atau menyentuh sesuatu yang diharamkan, ditegah oleh Allah Subhanahu wa taala, ditegah oleh pemberi amanah. Nah, selamat tangannya daripada kejahatan kan? Kan begitu Mizi? Nah, dia tidak akan meraba sana, meraba sini. Kan? Dia tidak akan menggagau sana, menggagau sini. Tidak akan mengambil yang haram. Tidak akan. Berarti selamat saja tangan itu kan? Fahamkah? Jelas kan? Okey. Apalagi contoh? Kaki. Nah, kaki tidak akan berjalan kepada sesuatu yang ditegah oleh pemberi amanah. Itu kan? Nah, kakinya tidak akan berjalan, Mbak. Ya. Menuju kepada sesuatu yang ditegah oleh pemberi amanah, Allah Subhanahu wa taala. Nah, berarti selamat kakinya daripada kejahatan. Betul. Nah, kiaskanlah. Itu jasmaniah boleh disebut. Ya kan? Nah, rohaniahnya sama saja. Akalnya selamat daripada memikirkan sesuatu yang jahat. Hatinya selamat daripada rasa dan merasakan sesuatu yang jahat. Ya kan? Nah, itu berarti selamat. Nah, seseorang yang berpegang dengan amanah itu ya, terhindar dan tercegah daripada kejahatan, dan lebih besar daripada kejahatan itu dalam bentuk kemudaratan adalah kesesatan. Ya kan? Nah, karena dia berfikir jahat, nanti dia sesat. Betul kan? Pikir jahat saja. Hari-hari pikir macam mana mau goreng Walid ini. Tahu saja dia. Hari-hari pikir macam mana mau kencing Walid. Buat begini Walid tahu. Buat begitu Walid tahu. Nah, aku hantu yang kasih tahu aku. Bukan. Jadi aku bekerja sama dengan hantu-hantu. Nah, terselamat kita dari kesesatan. Nah, pemikiran kita jika tidak berfikir yang jahat, ya kan? Nah, selamat daripada sesat. Rasa dan perasaan kita, ya, jika tidak terlibat dengan sesuatu yang jahat, maka selamat rasa dan perasaan kita. Nah, begitu. Faham kami, Mizi?
Semuanya berpaksikan ataupun semuanya bertitik tolak dari berpegang dengan amanah. Jelaskah? Nah, amanah itu pun kau tidak dapat berpegang. Kerana yang mengikat dirimu dengan amanah itu adalah sedar diri. Yes? Ya? Yang mengikat diri kita dengan amanat itu, dengan amanah itu adalah sedar diri. Nah, berarti di sini ada satu hal, ya, sebelum sampai kepada pinjaman, ya, sebelum sampai kepada pinjaman, nah, di sini ada satu hal, ya, sedar diri, betul kan? Diri berarti dia sedar diri, dalam keadaan sedar diri, nah, akan memahami bah yang apapun yang ada pada kita itu adalah pinjaman, betul kan? Nah, apabila dia menyadari bahwa itu adalah pinjaman, nah dengan sendirinya dia akan memahami bahwa pinjaman itu adalah amanah. Betul? Nah, itu. Jadi, asas kita adalah, asas yang menjadi dasar kita adalah sedar diri sekarang. Nah, sama saja. Sedar diri itulah yang menyebabkan wujudnya khauf. Sedar diri itulah yang menyebabkan wujudnya taubat. Sedar diri itulah yang menyebabkan wujudnya sifat-sifat yang datang kemudian. Nah, kalau menurut Al-Ghazali, khauf itu dasarnya. Yang lain datang kemudian. Fahamkah? Okey. Lawan amanat ialah khianat. Nah, lawan, sifat lawan bagi amanat, amanah adalah khianat. Nah, ini berarti jika kita tidak amanah, nah, kita khianat. Ya, penjelasannya, pencerahannya, jika kita tidak amanah dengan pinjaman daripada Allah Subhanahu wa taala, berarti kita mengkhianati pinjaman daripada Allah Subhanahu wa taala. Betul? Nah, berarti kita mengkhianati siapa? Kita mengkhianati Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Nah, perlu paham begitu. Nah, lawan amanat ialah khianat. Kata khianat diambil daripada perkataan al-khaum. Nah, kata khianat itu apa ini? Terminologinya, epistemologinya, ya. Keluarnya kata ini dari mana? Gitu kan? Kata khianat diambil daripada perkataan al-khaum yang berarti kekurangan. Al-khaum perkataan khaf, ya, dengan perkataan khaf, khaum. Khaumun, dalam Al-Quran ada istilah itu. Khaumun. Nah, itu. Nah, dari segi bahasanya al-khaum berarti kekurangan. Berarti apa lagi? Kekurangan ada 3 makna yang kami belajar dulu. Lupa sudah. Ya. Satu makna kekurangan, ada satu makna lagi yang agak ekstrim, ya. Kerendahan. Ya. Nanti terkait dengan psikologi. Kendiri. Kerendahan. Ya. Nah, kita pakai 2 makna saja. Jadi katanya, kata khianat diambil daripada perkataan al-khaum yang berarti kekurangan dan apa tadi? Kerendahan. Nah, disitulah yang menjadikan kita apa? Rendah kendiri, rendah keupayaan diri, ya, rendah self esteem. Apa Melayu apa dia self esteem? Mereka ni bukan faham self esteem. Self esteem ni kita cakap orang putih. Self esteem dia macam kendiri lah. Istilahnya kendiri lah. Kalau kendiri itu dimudahkan lagi apa? Kita mungkin faham kendiri. Ya. Dan kendiri itu maknanya keupayaan diri. Ha? Bukan. Dia nanti dia akan apa? Ya?
dia akan hilang keyakinan diri, dia akan hilang banyak benda yang akan hilang daripada dia secara psikologi ni. Self esteem lah, tu yang saya sebut self esteem orang putih. Kita nak melayukan. Duk cari istilah Melayu. Dia pasal semua pakai istilah orang putih lah ni. Jadi anak-anak kita ni kalau cakap orang putih, mereka pun mereka cakap Tamil dengan kita. Kita cakap orang putih. Apa istilahnya, Mak? Jadi kita pakai perkataan kekurangan dan kerendahan. Kurang dengan rendah ni akan menyebabkan hilangnya keyakinan diri. Apa kita nak sebut? Kita sebut macam kita lah, senang. Boleh lah. Nah, kita pakai macam kita. Nanti kita rugi masa di situ. Okey, terus. Jadi kata khianat diambil daripada perkataan al-khawm yang berarti kekurangan dan ya, bukan dan, kerendahan. Nanti terkait itu. Rasa kurang, rasa rendah diri, begitu-begitu kan? Okey. Jika anda mengkhianati seseorang, nah ini dalam konteks misal, ya. Jika anda mengkhianati seseorang dalam suatu hal, berarti anda telah memasukkannya kepada anda telah memasukkan kepadanya kekurangan. Nah, itu dari segi bahasa ya. Dari segi terminologi, dari segi istilah. Musannif Al-Imam Ghazali rahimahullah ta'ala mau menerangkan makna khianat itu. Nah, dia mengaitkan dengan khianat itu seperti kita memasukkan kekurangan, kita memasukkan kerendahan kepada seseorang. Ya. Sama saja, kita memasukkan kekurangan dan kerendahan pada diri kita sendiri. Nah, kita buat jahat. Itu sebenarnya kita memasukkan kekurangan dan kerendahan pada diri kita. Faham tak? Faham, Mizi? No. Ya. Contoh jahatnya apa, Mizi? Nah, kau mengurat di pekan itu. Nah, sebenarnya kau sudah memasukkan pada dirimu sendiri kekurangan dan kerendahan. Faham tak? No, itu. Jangan. Biar orang terus tengok kita hero macho saja, tahu tak? Nah, macam aku tidak mengurat siapa pun. Kau pun tidak kan? Nah, alhamdulillah. Nah, kalau kau tiba-tiba mengurat, siapa tu? Mizi. Budak mana tu? Budak Sabah. Mana dia duduk? Di pondok itu. Nah, rendah sudah kau. Kau sendiri yang memasukkan kekurangan itu dalam dirimu. Kau sendiri yang memasukkan kerendahan itu dalam dirimu. Fahamkah? Nah, itu maksudnya. Pastikan faham ya. Nah, jika tidak faham, tanya. Harga diri. Yes, boleh pakai. Boleh pakai. Jadi maknanya kekurangan harga diri, kerendahan harga diri, nanti kita kaitkan ke situ. Keyakinan. Hilang keyakinan. Ya. Sebenarnya hilang keyakinan apa semua ni, semua itu adalah induknya. Ya kan? Topik itu boleh jadi macam-macam. Contoh rendah diri. Kita belajar kemarin daripada kitab Futhul Ghaib, kita kena rendah diri. Jadi itu dalam bentuk yang lain. Sebab itu makna ini kita nak sesuaikan. Jadi kita pakai itu saja dulu. Kekurangan, kerendahan. Nah, pakai itu dulu. Okey. Nah, jadi kita faham sudah ya, jika anda mengkhianati seseorang dalam satu hal, berarti anda telah memasukkan kepadanya kekurangan. Bukan memasukkan kepadanya saja, bahkan memasukkan kepada diri kita sendiri kekurangan dan kerendahan. Faham tak? Begitu. Kalau kita berserban saja, berkopiah saja, nah, tidak peduli apapun. Nah, kalau orang mengurat kita pun, kau takutlah kepada Allah. Nah, itu lebih baik, bah. Kan? Kau takut kepada Allah. Nah, kau bilang dia begitu. Boleh kan, Mizi? Boleh kan? Nah, aku tanya, saya boleh kan? Nah, itu lebih baik. Mengangkat. Nah, itu bukan apa? Itu bukan mengurangkan atau merendahkan dirimu. Nah, itu mengangkat dirimu. Meletakkan dirimu di posisi-posisi. Nah, kalau besarnya kita bilang takwa, gitu kan? Okey. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, muslihat. Nah, ini hadis Nabi, berdasarkan kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ya.
Muslihat, nah berarti kau tipu helah, gitu kan? Muslihat artinya helah kan? Nah, muslihat artinya helah, tipu daya, menipu, berbohong, ya, dan khianat ada di neraka. Nah, maksudnya muslihat, tipu daya, dan khianat ini semuanya sifat ahli neraka. Maksudnya begitu. Nah, kenapa? Kalau difikirkan kenapa ya? Iya, macam kita cakap tadi kan. Akhirnya kita memasukkan kerendahan kepada diri kita. Kita memasukkan kekurangan pada diri kita. Nah, apabila kita terus-terus memasukkan kerendahan dan kekurangan, nah berarti terus-terus kita akan terlibat dengan kejahatan. Dan terus-terus kita akan masuk kepada kesesatan. Nah itu. Betul kan? Faham tak? Sebab itu antara lain para ulama mengatakan jangan kau mula dengan dosa. Jangan kau berbuat dosa. Nanti kau akan suka dosa itu. Ya. Selepas kau suka, kau suka. Selepas kau suka, kau suka. Selepas kau suka, kau suka. Nah akhirnya kau sesat. Betul kan? Nah itu ibarat yang diberikan oleh para ulama. Nah kadang-kadang apa yang namanya dosa itu syok kan? Mengumpat orang misalnya. Kan? Duduk 3-4 orang mengumpat Walid saja. Walid begitu, Walid begini, itu ini. Memati bila orang tua ini. Bilang mau mati tapi tidak mati-mati. Ha? Nah mengumpat saja. Ha? Nah itu contoh. Ada orang mengumpat Walid kah? Ha? Berani kamu orang mengumpat Walid? Nah kau umpat saja, datang bah. Nah anak-anakmu sedang mengumpat. Kasih tahu di telinga kanan. Siapa? Mizi bilang. Contoh saja bah, kau takut sudah. Ha? Siapa? Bang Akil bilang. Itu bah. Kasih tahu. Ha? Nah jangan mengumpat-ku bah. Berdoa saja. Ha? Nah, kalau Walid garang sangat, kau doa, ya Allah, jadikan Walid ini orang yang kurang garang. Begitu. Yoga. Oke. Nah, berdasarkan kepada hadis Nabi SAW ini, jelas. Ya, selain Nabi SAW memperingatkan kita bahawa helah, tipu daya, khianat ini merupakan sifat ahli-ahli neraka. Ataupun sifat bagi orang-orang yang akan berada di dalam neraka. Ya, itu satu sisi. Nah, sisi lain, yang namanya helah, yang namanya tipu daya, yang namanya khianat, nah itu sebenarnya merendahkan, mengurangkan, merendahkan kewibawaan kita. Betul tak? Kewibawaan, credibility. Nah, aku cakap orang putih. Kewibawaan, mengurangkan, menghilangkan, merendahkan kewibawaan kita, individu, atau credibility. Kau sebut Mizi? Okey. Ada bunyi orang putih juga. Nah itu. Kan? Nah Mizi ni siapa? Itu budak pondok. Oh, bagus sebab budak pondok. Tengok dia pun bagus, akhlaknya bagus, adabnya pun bagus. Nah, gitu kan? Nah itu mengangkat credibility, wibawamu. Ya kan? Nah sekali kau bikin khianat, kau bawa lari anak dara orang. Nah, jatuh terus kau punya kewibawaan. Siapa itu? Budak itu sial itu bilang. Tahu kah? Nah, jatuh saja credibility. Faham tak? Okey. Dalam hadis lain, baginda Nabi kita SAW bersabda, yang bergaul dengan manusia tanpa bersikap zalim dan berbicara dengan mereka tanpa berbohong, ia adalah orang yang sempurna harga dirinya. Nah, hadis Nabi ini menjadi apa? Menjadi rujukan kita terkait dengan yang kita cakap tadi, yang kita sebutkan tadi, ya. Mengurangkan, merendahkan kewibawaan kita sebut tadi kan. Nah, ini hadisnya. Jelas menunjukkan itu. Ya, dalam hadis lain, baginda Nabi SAW bersabda, yang bergaul dengan manusia tanpa bersikap zalim. Ya, kita bergaul manusia dengan penuh hemah, begitu kan? Bergaul sesama manusia dengan penuh hemah. Ya, dengan penuh adab kemanusiaan, begitu kan? Dan berbicara dengan mereka, dan berbicara berarti bercakap, bersosialisasi, ya, dengan mereka tanpa berbohong. Ia adalah orang yang sempurna harga dirinya. Maka kita menjadi orang yang sempurna
harga diri. Nah, itu yang kita sebutkan tadi, antara yang kita sebutkan self esteem, gitu kan? Nah, sempurna harga diri. Nah, sempurna harga diri itu pada sisi lain yang kita sebutkan wibawa kita itu meninggi. Jelas kan? Kewibawaan itu meninggi. Meninggi kah? Lawan merendah meninggi kan? Ya. Lawan kurang menambah. Ya, begitu. Kan? Wibawa kita menambah, wibawa kita meninggi. Nah, itu maksudnya. Nah, ini hal-hal yang ya sebenarnya ini adalah hal-hal yang terkait dengan sosialisasi secara langsung. Bagaimana kita bergaul dengan orang, orang suka kita, gitu kan? Selama mana kita tidak bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana selama mana pergaulan itu tidak membawa kepada maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu tuntutan. Nah, kita perlu belajar bagaimana bergaul dengan orang. Nah, jangan sampai-sampai orang mau dekat kita pun payah, kan? Lari saja. Nah, Walid ada seorang kawan, orang tidak boleh bergaul dengan dia. Marah semua orang. Oh, kamu kena marah. Akhirnya orang tidak mau bergaul dengan dia. Kan? Nah, bukan salah, Pak. Kita perlu bercakap yang baik, betul kan? Okey. Ia adalah orang yang sempurna harga dirinya, nampak keadilannya, dan menjadi wajib bersaudara dengannya. Nah, itu hadis Nabi SAW. Nah, jadi kalau orang itu, apa tadi ya, bersikap tidak zalim, ya, berbicara dengan bagus, begitu kan? Berbicara berarti bercakap, berinteraksi dengan baik. Nah, istilah umum kitanya penuh adab, ya, sesuai dengan adab ihsan, sesuai dengan adab Islam, sesuai dengan adab iman, kita katakan begitu, ya. Nah, orang itu sempurna harga dirinya, nampak keadilannya, dan kata Nabi menjadi wajib bersaudara dengannya. Nah, ini bukan wajib syar'i, ya. Nah, ini wajib akli, ya, munasabah, ya. Kita bersaudara itu antara lain perkataan kita adalah bersuhbah, gitu kan? Nah, ya, wajib kita bersaudara, bersuhbah dengannya. Nah, itu memang benar kan? Kalau orang itu sosialisasinya, pergaulannya buruk, nanti merendahkan kita, betul kan? Begitu. Jangan kita campur, Pak Misi, ha? Jangan kau campur, Pak, orang-orang yang ya, kita bukan mau menuduh orang, ya. Tetapi secara sedar, nah, orang yang tidak mendekati ilmu pengetahuan, nah, itu termasuk di dalam merendahkan diri, betul? Ya, merendahkan diri, mengurangkan kewibawaan diri. Betul kan? Nah, bukan Walid yang bilang begitu, Allah Subhanahu wa taala. Ya. Macam mana? Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Ya. Sesungguhnya yang takut kepada Allah itu adalah hamba-hambanya yang diberikan ilmu, yang ada ilmu. Insyaallah, yakhsyallah, takut kepada Allah. Takut itu adalah satu bentuk kewibawaan yang tinggi. Faham tak? Jelaskah, Fas? Ha? Jelaskah? Betul jelas, ya? Nanti kau baca balik dengan balik kau cerita. Menantu kena lagi-lagi, tahu tak? Okey. Seorang Arab Badui memuji satu kaum. Katanya, mereka suka memelihara amanat. Nah, seorang Arab Badui memuji satu kaum. Mungkin dia bercerita tentang satu kaum, satu community. Kaum di sini artinya community. Ya. Satu kelompok yang mungkin dia pernah berdepan. Nah, katanya mereka suka memelihara amanat. Berarti mereka sangat menjaga amanah. Tidak mengkhianati janji. Ya. Mereka tidak suka mengkhianati janji. Tidak melanggar kesucian seseorang Muslim. Bahkan mereka tidak melanggar kesucian seseorang Muslim. Artinya tidak menghina sesama Muslim. Ya. Melanggar kesucian, tidak melanggar kesucian seorang Muslim artinya tidak menghina seseorang Muslim. Dan tiada celaan bagi mereka. Dan tidak ada celaan, berarti tidak ada perkara yang buruk yang dapat dilihat dari komuniti mereka, dari kelompok mereka. Mereka itu sebaik-baik umat yang pernah saya ketahui. Ya. Jadi Arab Badui ini mengatakan mereka itu adalah sebaik-baik kaum, sebaik-baik umat, sebaik-baik komuniti yang pernah dia tahu.
Berarti Arab ini pernah berjumpa dengan satu kelompok yang bagus, yang baik, gitu kan? Nah, mereka yang dipuji oleh orang Arab Badui itu kini telah hilang. Nah, itu kata Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Mereka yang dipuji oleh orang Arab Badui itu kini telah hilang. Nah, bukan di Arab saja, di mana-mana pun hilang sudah. Kenapa? Karena banyaknya adalah lebih kepada berkhianat. Betul kan? Nah, banyaknya adalah lebih kepada apa? Menjatuhkan, apa tadi? Merendahkan kewibawaan yang kita sebutkan tadi. Faham kan? Nah, banyaknya lebih kepada khianat. Ya, paham kan? Nah, hampir-hampir semua orang mau khianat saja. Mudah-mudahan tidak kita begitu kan? Mau khianat saja. Amanah mau khianat. Orang suruh behu itu kalau kau mau bawa, kau bawa. Bukan kau silang kaki kau atas steering. Tahukah dolah? Nah, dolah itu, Pak. Letak kakinya atas steering itu. Wah. Geram aku. Tahukah? Sampai hari ini ku geram saja. Nasib baik dolah itu tidak ada dalam kitab. Kalau dolah itu ada dalam kita, hari-hari ku kata, hari-hari ku cakap saja. Alhamdulillah, Jul. Kan, Jul, kan? Mereka yang dipuji oleh orang Arab Badui itu kini telah hilang. Nah, hilang di sini maksudnya tidak ada kan? Tidak ada. Mudah-mudahan kita tidak termasuk dalam orang yang khianat. Na'udzubillah. Ya. Nah, sakit sekalipun, nah kita betul saja. Jangan khianat. Kita tidak menemui orang-orang seperti mereka pada zaman ini. Nah, zaman ini menurut Imam Ghazali itu 500 tahun dulu. Bukan 500 tahun. Tahun 500 Hijrah, betul kan? Nah, Imam Ghazali ini 511 Hijrah. Tahun 511 Hijrah. Nah, sekarang berapa ya? Sekarang 1443. Ya kan? Nah, tolak 1443 tolak 511. Nah, tolak Fas. Jawapan kau segera. Kau ini. Sebab itu Walid panggil sepupu Walid itu mengajar matematik toka. Supaya kamu orang pantas saja utak. Nah, Walid pun tidak pantas, bah. Karena itu aku panggil kamu orang belajar. Supaya kamu orang lebih dari Walid, tahu tak? Nah, tadi Walid nikahkan anak Walid pun. Mas kawinnya 1000, Walid bilang 100. Tahu tak? Aku nikahkan ini anakku ini dengan mas kawinnya 100 ringgit. Nah, bilang saksi, "Oi, salah." Aku mana tahu, bah. Aku kira murah-murah saja aku mau kasih anakku. Nikah. Janji menikah. Kan? Nah, nanti kamu orang pun, kalau aku nikahkan, mas kawin 25 sen saja. Apa tadi? Fas, berapa? Siapa yang tolak ni? 900, betul kau Mizi? Kau pandai matematika? Okey. 932 tahun yang lalu, nah dia cakap ini. Nah, Imam Ghazali, musannif kitab yang sedang kita bincang ini, katanya kita tidak menemui orang seperti mereka yang disebut oleh orang Badui itu pada zaman ini. Nah, tiada sudah. Kenapa? Nah, kerana cenderung kepada khianat. Ya, sama ada skala kecil maupun skala besar. Kita bercakap ya. Nah, itu. Kecuali segelintir sahaja katanya, ya. Imam Ghazali tidak mengatakan semua. Nah, ada juga segelintir. Nah, mudah-mudahan segelintir itu kita. Segelintir berarti dalam kelompok yang kecil, gitu kan? Berbanding satu kelompok yang besar. Nah, bilang segelintir. Nah, segelintir itu kelompok yang kecil, kecil saja. Nah, mungkin 1000 orang seorang. Nah, itu andaian ya. Itu andaian. Dalam 1000 orang, seorang saja yang Masya Allah menjaga amanah. Nah, baki 999 orang, nah semuanya khianat. Allah, ya Allah. Mudah-mudahan jangan kita kan. Aku takut dengar begini. Mengkhianati amanah Allah Subhanahu wa ta'ala.
Sebagaimana diungkapkan seorang penyair, berkenaan dengan hal ini, ada seorang penyair. Kenapa datang dengan syair-syair ini? Orang dulu-dulu berinteraksi, berkomunikasi dengan syair, tahu tak? Orang dulu-dulu. Ini cerita tahun 500, 600 tahun dulu. Dia orang berinteraksi dengan syair. Bahkan kitab-kitab ilmu, ada kalanya ditulis dengan syair. Tahu tak? Syair tahu ke syair? Aku pun tidak tahu apa itu syair. Macam mana mau syair-syair ni. Tapi ada caranya kan? Syair. Nah, contohnya Maulana Jamaluddin Ar-Rumi. Ya. Dikenali dengan Ar-Rumi. Ibnu Ar-Rumi. Nah, ada yang menyebutnya Imam Ar-Rumi. Nah, namanya adalah Jamaluddin Ar-Rumi. Nah, seorang ulama besar. Ya. Seorang ulama besar, sufi besar, orang kerohanian besar. Nah, dia banyak bercakap tentang kerohanian dalam kitabnya Al-Masnawi. Tulis, nanti kamu orang cari. Ada terjemahan dalam bahasa Melayu, harganya RM900. Nah, boleh dengar-dengar, terakhir boleh dengar kurang sikit. 6 jilid kah? Al-Masnawi diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu. 900 kah? 900 lah pada masa itu. Sekarang tidak tahu. Dicetak di Istanbul, Turki. Ya, dalam bahasa Melayu, dicetak di Istanbul, Turki. Nah, harganya 900. Nah, kau mau belajar kah? Nah, RM2 punya kitab pun kau pening, kan? Al-Masnawi namanya. Nah, jadi, Al-Masnawi ini juga menjadi rujukan ahli-ahli psikologi barat. Ya. Orang-orang barat banyak merujuk kepada, ya, bila mereka melihat kepada Islam, nah mereka banyak merujuk kepada Al-Masnawi. Ya, kerana pendekatan Al-Masnawi lebih kepada syair. Nah, bukan Al-Quran, bukan hadis. Ya. Nah, Al-Quran dengan hadis itu didatangkan dalam bentuk-bentuk dalil saja. Jadi mau baca macam mana syair? Buya tahu ke syair macam mana baca? Biar kau pandai, Fia? Nah, macam mana cara bacanya? Kau ajar sikit, aku tidak tahu langsung. Macam mana cara pada siapa manusia, gitu kan? Bukan? Itu apa? Oh, seram. Mendrom. Oh. Tidak pernah aku dengar dulu. Dulu aku pernah dengar. Macam mana, ya? Ada suatu kisah. Dengan nun di sana. Seorang anak dara. Cantik rupawan. Itu kan? Itu syair kan? Oh. Okey. Nanti kulakonkan sorang-sorang aku. Nah, ini mau baca macam mana begitu? Kita baca begitu terus saja. Pada siapa manusia menaruh kepercayaan? Syair, ya, syair. Jadi kamu orang imajinasikan syair. Nah, aku tidak tahu membaca syair itu. Pada siapa manusia menaruh kepercayaan? Di mana sahabat demi kemerdekaan dan kemuliaan. Manusia seperti itu tinggal sedikit nian. Nah, nian ini bahasa Indonesia kan? Manusia seperti itu tinggal sedikit nian. Nah, Abuya menerjemahkan dengan sungguh. Tinggal sedikit sungguh. Kan? Itu pun masih sukar ditemukan. Nah, yang tinggal sedikit itu pun masih sukar ditemukan. Ini syair memberitahu kita tentang orang-orang yang amanah itu semakin lama semakin kecil. Orang-orang yang amanah itu semakin lama semakin hilang. Jelas kan? Huzaifah radhiyallahu taala anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Nah, Huzaifah sahabat. Ya.
Sahabat baginda Nabi SAW. Nah, boleh sebut dulu kalau mau dhabit. Huzaifah adalah penyimpan rahsia baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, penyimpan rahasia. Nah, berarti Nabi pun ada rahsia kan yang disimpan. Nah, orang-orang Wahabi marah, bilangnya tidak ada rahsia dalam agama. Kenapa? Liyuzhirahu 'ala dini kulli. Allah telah menzahirkan keseluruhan daripada agama. Nah, tidak ada rahsia-rahsia lagi. Sesat, bid'ah orang yang bilang ada rahsia-rahsia dalam hal ini. Kan? Maka mereka membid'ahkan, mensesatkan orang sufi. Kenapa? Karena orang-orang sufi lah yang membicarakan tentang rahsia. Sir alamilah, sir nafsilah, dan begitu begini kan. Nah, mereka membid'ahkan, menyesatkan. Nah, padahal baginda Nabi SAW pun ada rahsianya. Sehingga rahsia itu disimpan kepada seorang saja. Nah, orang lain tidak tahu. Siapa? Huzaifah al-Yamani. Nah, dialah penyimpan rahsia baginda Nabi SAW. Apa yang menjadi rahsia? Ya, nah, nanti kita belajar. Huzaifah radhiyallahu taala anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah SAW bersabda, amanat itu akan diangkat. Amanat itu akan diangkat. Apa maksud diangkat? Hilang. Ya, Nabi SAW bersabda, amanat itu akan diangkat. Hilang. Nah, dalam arti kata lain, manusia hilang amanah. Termasuk ilmu. Ilmu juga amanah kan? Nah, manusia tidak peduli ilmu sudah. Tidak peduli mereka iman, ilmu Islam, ilmu ihsan. Nah, mereka tidak peduli. Ya kan? Tidak penting. Yang penting adalah ilmu mau kerja. Ilmu alat itu yang dipentingkan. Nah, akhirnya bertuhankan benda. Bertuhankan makhluk, benda, hal dan perkara. Nah, itu. Ingat ya, ilmu adalah amanah. Jadi Rasulullah SAW bersabda yang diriwayatkan oleh Huzaifah, amanat itu akan diangkat. Diangkat hilang. Nah, berarti amanat itu akan hilang. Maksudnya adalah orang-orang yang amanah tidak ada lagi. Nah, terkait itu kan yang kita sebutkan tadi. Nah, kebanyakannya tidak sadar bahawa mata itu adalah amanah. Ya kan? Banyak yang tidak sedar bahawa mata yang dipinjam, mata itu adalah pinjaman daripada Allah berupa amanah. Telinga yang ada itu berupa pinjaman daripada Allah, ya, berupa amanah. Dan seluruh anggota kita zahir, batin, rohaniah, jasmaniah adalah pinjaman daripada Allah SWT dan merupakan amanah. Nah, itu maksudnya. Kenapa? Karena telah diangkat. Masya Allah. Dan manusia mengikutinya. Apa maksud manusia mengikutinya? Nah, manusia, ya, apabila amanah diangkat berarti apabila amanat itu diangkat, ya, berarti tidak ada amanat. Nah, kemudian manusia mengikutinya. Diangkat amanat itu istilah kita adalah khianat kan? Nah, apabila amanat itu diangkat, dihilangkan. Nah, kemudian yang terjadi nanti khianat. Nah, kemudian dan manusia mengikutinya, khianat. Yang manusia ikuti itu adalah khianat. Nah, semua kira mau khianat saja. Khianat dengan mata, khianat dengan telinga, khianat dengan seluruh pinjaman Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Dengan demikian, nah, Allah kasih kita mata yang terang, khianat saja pagi sampai malam. Pagi tengok orang, malam tengok telefon. Tengok orang miskin-miskin itu. Yang tidak ada baju itu kan mijikan kan. Kesian dia, tidak ada baju kan. Kalau ada pun sikit saja tutupnya kan mijikan. Kesian. Tidak ada salah seorang di antara mereka menunaikan amanat. Nah, sampai-sampai hadis Nabi ya, masih dalam hadis Nabi ya. Sampai-sampai tidak ada salah seorang di antara mereka menunaikan amanat. No, sampai-sampai semuanya khianat belaka. Khianat dengan Allah, khianat dengan agama. Nah, mungkin khianat dengan sesama makhluk. Itu kan? Nah, sampai-sampai begitu. Allah.
Melainkan dikatakan bahawa pada keluarga si fulan ada orang yang menunaikan amanat. Nah, sampai-sampai begitu ramai, begitu meluasnya orang-orang yang khianat. Nah, sampai-sampai jika ada orang yang amanah, nah dia menjadi seorang yang sangat wibawa. Faham tak? Siapa itu Mizi? Oh, budak itu bagus. Begitu kan? Mizi, yang budak siapa? Ya, budak siapa? Oh, budak itu bagus. Sangat bagus. Kalau mau buat menantu boleh. Jadi wibawa itu diangkat. Faham tak? Nabi cakap kau bagus itu wibawa kan? Nah, jangan dicakap oh Mizi macam hantu, macam pelesit saja. Nah, itu wibawa kau jatuh sudah. Jelas kan? Nah, ini Mizi, oh budak itu bagus. Sangat soleh. Sangat soleh dia. Soleh macam mana? Tahajudnya, terkejutnya, semua komplit. Kan? Okey. Sementara, nah habis kita tentang amanat. Imam Ghazali mau kasih tahu kita apa? Itu penting ya. Itu penting. Karena Imam Ghazali tidak bercakap berdasarkan, tidak memberi pencerahan maudhu'i. Ya. Imam Ghazali bercakap secara literal. Nah, kita memberi pencerahan maudhu'i. Nah, sampai di sini baru dia bilang apa? Sementara taubat. Nah, tiba-tiba dia masuk tentang taubat. Mau kasih tahu kita apa? Nah, untuk menyelesaikan ya masalah khianatnya kita kepada Allah, kepada agama, kepada diri, kepada sesama makhluk, sama ada sedar ataupun tidak sedar. Nah, sekarang kita perlu bawa satu lagi sifat, namanya taubat. Jelaskah? Nah, sinopsis itu penting ya. Walaupun ayatnya itu sedikit saja, tapi sinopsis itu sangat penting, menghubungkan teks yang sudah kita bincang dengan sifat yang mau kita bincang. Itu penting. Ya, dan disitulah letaknya ilmu seseorang. Ya. Paham tak? Nah, jadi dhabitkan ya pencerahannya. Sekarang kita bercakap sudah dari awal sampai kepada muka surat berapa? 17 ini. Nah, teks yang kita bacakan tadi termasuk hadis Nabi yang diriwayatkan oleh Huzaifah Al-Yamani. Nah, kita berbincang tentang tentang takut kepada Allah, beberapa dalil yang didatangkan kepada kita, kemudian tentang amanahnya seseorang dengan hak Allah Subhanahu wa taala. Itu istilah kita ya. Hak Allah, hak agama, hak sesama makhluk. Nah, gitu kan? Nah, jadi kesimpulannya dengan penuh sedar kita pun mungkin nah itu muhasabah ya. Kita pun mungkin tidak amanah atau berlaku kesilapan dalam perkara amanahnya Allah Subhanahu wa taala atau amanahnya agama atau amanahnya sesama makhluk. Nah, jika berlaku itu, macam mana kita mau buat sekarang? Nah, itu pertanyaannya. Nah, barulah kita masuk jalan keluarnya adalah taubat. Ya. Nah, kita tidak amanah dengan mata. Sampai-sampai berdosa kita dengan mata itu. Nah, apa kau perlu buat? Taubat. Ya, kita tidak amanah dengan telinga. Sampai-sampai berdosa kita dengan telinga itu. Apa kau perlu buat? Taubat. Ya. Kita tidak amanah dengan tangan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sampai-sampai berdosa kita dengan tangan itu. Nah, apa kita perlu buat? Taubat. Sampai-sampai kita tidak beramanah dengan akal, dengan hati kita sendiri, Pak. Sampai-sampai berdosa dengan akal dan hati kita itu. Nah, apa kita perlu buat? Taubat. Nah, boleh fahamkah contoh setakat itu? Okey? Nah, apalagi kalau kita tidak amanah dalam semua perkara. Dengan Allah, dengan agama, dan diri kita sendiri, dengan sesama makhluk. Dengan? Fahamkah? Atul, kau fahamkah? Nah, mau kembali kepada Allah SWT. Sedar sudah kita Allah. Masya Allah. Astaghfirullahaladzim. Tersedar kita bahwa kita pun banyak kesilapan-kesilapan begitu gini kan. Nah, mau buat macam mana? Nah, jalannya. Datanglah sifat yang kedua. Datanglah sifat pertama. Dalam apa ya? Struktur Imam Ghazali ya. Ini struktur Imam Ghazali. Walaupun kita belajar sudah ya dalam struktur yang tersusun gitu kan. 1 sampai 9 atau 10.
Nah, kita belajar daripada perbincangan kita daripada kitab Futhul Ghaib khususnya. Nah, ini struktur Imam Ghazali. Nah, munculkan ataupun hadirkan ataupun datangkan ataupun bina pada dirimu di atas dasar khauf itu namanya taubat. Itu kan? Okey. Sementara tentang taubat, kata musannif, hal itu wajib. Hal itu wajib. Nah, taubat itu wajib. Nah, wajib apa? Ada dua. Wajib akli dan wajib syar'i. Dhabit. Nah, apa maksud wajib akli? Mizi? Nah, Walid perlu tanya Mizi kerap, karena mamaknya selalu tanya saja. Macam mana Mizi? Macam mana keputusan Mizi? Macam mana pencapaian Mizi? Nah, dia mau tahu, bah. Sikit hari aku mau kasih tahu, Mizi sudah baca kitab Mau kasih tahu dia. Kan Mizi, boleh kan? Mizi sudah baca kitab Dia sudah baca tafsir Tabari, Qurtubi. Dia sudah dia sudah sedang menyelesaikan Kutubus Sittah fil Hadis. Aku kasih tahu dia itu. Aku melihat dia tahukah, dia tidak tahukah? Atau dia begitu saja. Ha? Tahukah dia? Tidak tahu. Nah, kalau tidak tahu, dia tanya-tanya pencapaian. Aku mau cakap apa, Mizi? Ha? Cakap baik saja. Okey kah? Nah, terserah kau, aku cakap saja. Okey. Sementara taubat. Nah, kita masuk kepada sifat, ya. Kita masuk kepada sifat. Kita mau membincangkan sifat. Kita mau belajar tentang sifat yang namanya taubat. Katanya, kata musannif, hal itu wajib. Kenapa dhabitmu? Lina. Nah, wajib akli itu apa? Wajib pada pertimbangan akal. Nah, wajib syar'i itu apa? Paham sudah. Okey? Nah, jangan budu-budus, tahu tak? Budu tidak apa? Budu jangan. Okey. Hal itu wajib akli wa syar'i menurut hadis-hadis dan ayat-ayat Al-Quran. Nah, menurut hadis itu dalil, ayat Al-Quran itu pun dalil, ya. Jadi menurut dalil Al-Quran dan hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, antaranya didatangkan firman Allah Subhanahu wa taala bagi mendukung hukum wajib taubat itu, ya. Bagi mendukung wajib taubat. Okey? Nah, nanti kalau taubat itu sudah wajib, berarti perlu menjadi sifat. Betul kan? Nah, jangan taubat itu wajib, nah wajib di Quran itu saja, wajib di hadis itu saja, tidak menjadi sifat kita. Nah, itu salah kan? Nah, okey. Jadi firman Allah Subhanahu wa taala, katanya Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa tubu ilallahi jami'a ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Dan bertaubatlah kamu sekalian kepada Allah, wahai orang-orang yang beriman, supaya kamu berjaya. Surah An-Nur ayat 31. Nah, Walid tidak bermaksud menafsirkan, ya. Cukup di sana kita berjumpa dengan ayat wa tubu. Ya, secara bahasa Arabnya itu ayat command. Fi'lun amrin, ya, ayat perintah. Okey? Wa tubu, perkataannya fi'il amar. Dalam bahasa Arabnya sebut fi'il amar. Bilang fi'il amar. Kalau dalam bahasa orang putihnya command. Ya, dalam bahasa Melayunya ayat perintah. Pergi kedai. Nah, contohnya begitu. Pergi. Nah, kan? Begitu. Okey. Jadi mau making bahasanya, nah making tubu, nah itu menunjukkan perintah taubat. Okey? Nah, kemudian perintah ini kata musannif bersifat umum. Nah, perintah Allah SWT tentang taubat itu bersifat umum. Ya. Maksud bersifat umum itu adalah terkait dengan semua hal, semua perkara. Nah, ini berarti taubat mempunyai kedudukan yang besar. Faham tak? Khususnya dalam hubungan antara kita hamba dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Taubat
mengambil kedudukan yang sangat besar. Kenapa? Nah, karena sifatnya sifatnya umum. Jadi kau bersalah saja, kau rasa sadar diri, kau rasa salah saja, nak taubat. Kau rasa silap saja, taubat. Kan? Kau rasa matamu sudah melakukan dosa, nak taubat. Telingamu melakukan dosa, taubat. Kakimu melakukan dosa, taubat. Tanganmu melakukan dosa, taubat. Rohaniahmu melakukan dosa, taubat. Jasmaniahmu merasakan dosa, taubat. Nah, begitu. Paham enggak? Nah, sifatnya am. Nah, itu bilang, perintah ini bersifat umum. Okey? Di tempat lain Allah Subhanahu wa taala berfirman, di tempat lain pada ayat yang lain. Allah Subhanahu wa taala berfirman apa? Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Wahai orang-orang yang beriman, bertaubatlah. Perkataan tubu sama saja. Perintah taubat itu, ya, seperti mana kita sebutkan tadi. Tubu, bertaubatlah kamu ilallah, kepada Allah, taubatan nasuha, dengan taubat nasuha. Nah, itu di sisi lain. Nah, kedua-dua ayat ini pada dasarnya menunjukkan taubat itu adalah satu perkara, satu hal yang sangat besar, ya, dalam hubungan kita hamba dengan Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan. Okey, jelas? Nah, lagi makna nasuha yang menjadi perbincangan di sana, nasuha, taubat nasuha. Allah SWT menyatakan taubat nasuha. Apa itu taubat nasuha? Nah, ada berbagai-bagai definisi. Ya, nanti kita lihat definisi-definisinya. Nah, kita berdasarkan kepada kitab ini saja, kata musannif, makna nasuha ialah keikhlasan kerana Allah Subhanahu wa taala tanpa ada lagi cacat dan celah. Nah, itu. Nah, disitulah yang kita maknakan dengan bersungguh-sungguh. Ya. Jadi taubat nasuha ialah keikhlasan kerana Allah Subhanahu wa taala tanpa ada lagi cacat dan celah. Maksudnya tidak ada kerana lain-lain. Ya, mutlak kerana Allah Subhanahu wa taala. Nah, nanti ditanya apa itu taubat nasuha? Nah, taubat nasuha itu adalah taubat yang mutlak kepada Allah, bagi Allah, kerana Allah. Nah, itu. Tidak ada kerana lain-lain lagi. Nah, aku taubat nasuha kerana awek aku suruh. Kerana mak mertuaku, kerana itu, kerana ini, kerana macam-macam kerana. Nah, tidak lagi. Kan? Nah, ada orang yang bertaubat kerana dia rasa rezeki dia sempit. Nah, dia pun taubat. Mudah-mudahan dengan taubat dia itu nanti rezekinya luas. Faham kah? Nah, jadi dia bertaubat kerana rezeki. Rezeki, tahu tak? Nah, walaupun ada hadis-hadis fadail yang menyatakan orang yang bertaubat itu Allah melapangkan baginya rezeki. Ya, ada hadis itu. Tapi jangan kita keranakan. Faham tak? Nah, itu. Jadi wajar keranakan apa? Kerana Allah Subhanahu wa taala. Nah, itulah maksud taubat nasuha. Jelas kah? Kata itu diambil daripada kata nusb. Kata nasuha diambil daripada kata nusb. Nun, sin, ba. Nusb. Begitu bunyinya kan? Nusbun. Kalau perkataan dia panggil apa? Sulasi mujarradnya nasaba, nusbun. Nun, sin, ba. Ya. Kamu orang belajar kah? Sulasi mujarrad, rubai mujarrad belajar kah? Apa kamu orang belajar? Buhung. Kalau RTMS itu kencing kita sudah. Mana ada belajar semua itu kan? Ada belajar kah? Sulasi mujarrad, rubai mujarrad. Nah, itu kamu orang yang bilang kamu pandai sudah. Maka belajar sungguh-sungguh sampai itu selesai. Okey. Nah, nus dengan makna ketulusan. Ya, nus dengan makna ketulusan. Tulus. Ketulusan ay tulus. Tulus dalam istilah, dalam pengertian istilahnya adalah ditujukan kepada satu tujuan. Nah, itu tulus. Ya. Bukan saja itu apa kita punya kamus Dewan Bahasa ini. Tulus, yang dimaksudkan dengan tulus adalah ditujukan dengan satu tujuan. Nah, tidak bercabang-cabang tujuannya, tidak 2-3. Nah, itu tulus. Faham tak? Dan menunjukkan taubat yang utama. Nah, kemudian musannif menyatakan menunjukkan
Ya, taubat nasuha itu menunjukkan taubat yang utama. Apa maksud? Taubat yang paling afdal. Nah, istilah utama itu bahasa kita. Istilah Arabnya adalah afdal. Jadi taubat itu pun ada ranking-rankingnya juga kan. Dibincangkan oleh para ulama. Ya. Ada ranking yang biasa. Astaghfirullahaladzim gitu kan. Nah, ada ranking yang sederhana, pertengahan, dipanggil apa? Lupa sudah. Ranking mutawassitah. Dan ranking yang paling afdal adalah nasuha. Sebagian ulama mengatakan nasuha itu, taubat nasuha itu adalah taubat dengan akal, taubat dengan hati, taubat dengan tingkah laku. Nah, itu penjelasan-penjelasan mereka. Okey? Nah, bukan taubat mulut saja. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullah. Itu taubat mulut saja kan? Nah. Tapi taubat nasuha itu meliputi semua. Meliputi rohaniahmu dan jasmaniahmu. Nah, begitu. Okey. Firmannya lagi. Kemudian didatangkan firman Allah Subhanahu wa taala. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Sesungguhnya Allah mengasihi orang-orang yang banyak bertaubat dan mengasihi orang-orang yang sentiasa mensucikan diri. Surah Baqarah ayat 22. Nah, orang-orang yang banyak bertaubat. Ayat ini menjadi menjadi khilaf di kalangan ulama, ya, ulama tafsir menurut kecenderungan, ya. Nah, kalau ulama fiqh, ya, ulama-ulama fuqaha menjadikan dalil ini sebagai sebagian daripada dalil wudu, mandi janabah dan wudu. Ya kan? Nah, para fuqaha menjadikan dalil ini sebagai sebahagian daripada dalil dalam hal mandi janabah dan wudu. Mandi janabah tahu tak mandi janabah? Apa misi? Mandi wajib. Okey. Bagus sudah. Aku boleh kasih tahu bagus buat mamakmu nanti. Okey. Nah, manakala mutasawwif, ya, manakala ulama-ulama tasawuf, ulama-ulama ahli kerohanian, nah mereka memberi makna yang lain. Lain sedikit. Katanya, innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Tawwabin dengan makna tadi fuqaha, ya. Tadi fuqaha innallaha yuhibbut tawwabin. Nah, mereka juga menggunakan perkataan taubat wa yuhibbul mutatahhirin. Mutatahhirin itu mereka mengatakan maksudnya adalah berwudu dan mandi janabah. Nah, Allah kasih, Allah suka kepada orang yang berwudu, nah Allah suka kepada orang yang mandi janabah. Nah, itu fuqaha, ya. Itu tafsiran fuqaha. Manakala tafsiran mutasawwifin, tafsiran ahli-ahli tasawuf, innallaha yuhibbut tawwabin. Allah sangat kasih kepada orang yang tawwabin. Yang pertama itu sedar diri. Nah, itu mutasawwifin. Ya. Itu tafsiran para mutasawwif. Dengar ya. Innallaha yuhibbut tawwabin. Perkataan tawwabin itu maknanya sedar diri. Allah kasih kepada orang yang sedar diri. Nah, begitu. Alasannya, tidak mungkin bertaubat kalau tidak sedar diri. Itu kan? Nah, itu alasan. Ilat adalah hal yang penting, ya. Nanti kita memahami mengapa ilat dipanggil. Ataupun alasan. Alasan adalah hal yang sangat penting dalam hal ilmu. Ingat ya. Paham tak? Nah, nanti belajar apa? Tahu alasannya. Apa alasannya begini? Apa alasannya begitu? Nah, belajar dari sekarang. Atul, tahu tak? Kalau mau alim. Kalau kau mau jadi pramugari, nah tidak apa-apa. Mau jadi pramugari kah? Anakku jangan jadi pramugari, ya. Okey. Nah, innallaha yuhibbut tawwabin dari sisi mutasawwif, ya. Sesungguhnya Allah kasih kepada orang yang sedar diri wa yuhibbul mutatahhirin. Nah, perkataan mutatahhirin itu baru dimaknakan dengan taubat. Okey? Sisi mutasawwifin, sisi orang-orang tasawuf. Ya. Nah, jadi ada berbeza di situ kan? Berbeza apa dengan fuqaha? Okey. Surah Al-Baqarah ayat 222. Sementara dalam hadis Rasulullah SAW bersabda, nah hadis lain, pada sisi hadis Rasulullah SAW bersabda, orang yang bertaubat ialah kekasih Allah. Nah, alasan hadis inilah
kenapa para mutasawwif mengatakan innallaha yuhibbut tawwabin itu sebagai orang yang sedar diri, wa yuhibbul mutatahhirin itu sebagai orang yang bertaubat. Nah, berdasarkan kepada hadis. Paham enggak? Nah, jadi di hadis ini baginda Nabi SAW menyebut orang yang bertaubat ialah kekasih Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita lihat dari segi ilat, yang menjadi kekasih Allah adalah orang yang sedar diri kan? Nah, tidak mungkin orang menjadi kekasih Allah kalau tidak sedar diri. Kan? Begitu. Orang yang bertaubat ialah kekasih Allah. Orang yang bertaubat daripada dosa adalah seperti orang yang tidak berdosa. Nah, itu hadis baginda Nabi SAW. Nah, jadi tafsiran hadis ini, orang yang bertaubat daripada dosa adalah seperti orang yang tidak berdosa. Nah, taubatnya itu nasuha. Ya, bukan taubat astagfirullahalazim, taubat dengan mulut saja ya. Nah, taubat yang meliputi akal, hati, rohaniah, jasmaniah. Nah, itu. Jelaskah? Nah, itulah orang yang bertaubat daripada dosa seperti orang yang tidak berdosa. Nah, artinya bertaubat dengan rohaniah dan jasmaniahmu. Nah, bukan semata-mata jasmaniahmu, Pak. Mulut saja astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Sementara mau makan kan, tahlil dulu, betul kan? Nah, tahlil istighfar saja, astagfirullahalazim. Jadi dia kira mau makan saja. Ha? Nah, di tempat lain Rasulullah SAW bersabda, kemudian kata musannif, Allahu a'lam. Ada pandangan, dengar ya, ada orang yang memberi pandangan untuk mengiringi kitab Mukasyafatul Qulub ini menggantikan Futhul Ghaib adalah kitab apa? Tanwirul Qulub. Tanwirul Qulub Ibnu Athaillah Iskandari rahimahullah taala. Ya. Oleh kerana kita nak ada nufus, kita nak kena dapat lagi yang latest. Belum sampai lagi. Okey, tak apa. Kalau sampai pun tak ada masalah. Apa kita nanti cek, tengok kalau sesuai kita beli. Kalau tak sesuai kita nanti atuklah macam mana kan. Ada nufus kita kena mengaji sebab kitab tabi'in. Fresh. Sungai yang mengalir daripada Rasulullah masih bersih. Turun kepada sahabat masih bersih. Turun kepada tabi'in masih bersih. Turun kepada tabi'in sedikit kotor. Turun kepada salafus saleh, mula keruh. Gitu kan? Jadi kita dapat yang bersih itu sesuatu yang sangat baik. Ya, tapi sebelum kita ada, nah kita boleh memulakan dulu dengan Tanwirul Qulub. Cumanya Tanwirul Qulub kena baca yang Jawi. Kalau baca yang Rumi, banyak drop lah. Dia banyak apa? Bahasa itu, bahasa baru. Jadi kita nanti bincang tengok macam mana. Kita nak pakai yang Rumi kah, kita nak pakai yang Jawi kah. Nah, satu sisi pakai yang Jawi itu akan memahirkan kita Jawi. Ya. Akan memahirkan kita Jawi, memahirkan kita. Nanti kita boleh baca kitab-kitab Jawi yang lebih banyak, yang lebih besar. Ya, apalagi nanti kitabnya pada kajian kitab kita laju je. Kita akan laju je kan. Kalau yang Jawi. Kalau yang Rumi, nah kita nanti tinggal pandai Rumi lah. Itu ya lah. Nah, nanti kita timbangkan insyaAllah. Okey, ada pertanyaan kah? Para sahabat dia tak tulis kitab. Para sahabat ni mereka fokus Al-Quran dengan hadis baginda Nabi. Bahkan Al-Quran tu pun pada zaman Sayyidina Uthman bin Affan barulah dikumpulkan. Dikumpulkan. Bukanlah tak ada tulis, mereka tulis. Tapi kawan nu tulis ayat ni, kawan ni tulis surah ni, kawan ni tulis surah ni. Pada zaman Uthman bin Affan baru dikumpulkan. Jadi dikumpulkan kawan nu tulis ni, kawan ni hafal surah ni, kawan ni hafal surah ni, kawan ni hafal surah ni, hak tak hafal dia tulis. Jadi dikumpul-kumpul, barulah dibukukan. Kita katakan begitulah. Al-Quran di kalangan sahabat. Mungkin depa sibuk menghafal dan sebagainya. Jadi depa tak ada kitab. Dengan kitab depa adalah baginda Nabi SAW. Whatever Nabi said, itulah yang dia pakai. Dengan kemudian sejarah kitab ini pada zaman tabi'in. Pada zaman tabi'in.
Pada zaman tabi'in dah ada. Contohnya Hasan al-Basri. Imam Hasan al-Basri dia tak menulis kitab. Tapi ada orang yang menulis bagi pihak dia. Kan? Mungkin murid dia. Selepas daripada Imam Hasan al-Basri itulah, barulah kitab dibukukan. Contoh Imam Abu Hanifah. Kan? Dengan kitab tauhidnya nama apa? Al-Fiqhul Akbar. Kan? Kemudian kitab fiqhnya dengan nama Al-Fiqhul Asghar. Kan? Jadi dia pun tak ubah nama tauhid lagi. Pakai fiqh akbar, fiqh besar. Ini fiqh kecil. Ibadat ni jadi fiqh kecil. Begitu. Kan? Tetapi majunya penulisan kitab ni ataupun pembukuan kitab ni adalah pada zaman tabi'in. Apabila satu majlis ulama mereka menyedari bahawa kalau kita tak rekod benda-benda ni, tak tulis benda-benda ni, nanti umat belakang hari mereka akan terkeliru, celaru dan sebagainya. Di situlah mulanya pembukuan. Kalau tak silap saya pada abad ketiga Hijrah. Pada abad ketiga Hijrah berarti tahun yang ke-300 naik ke atas. Begitu. Berarti zaman tabi'in lah. Zaman tabi'in. Antara tabi'in dengan tabi'in. Tapi paling maju adalah pada zaman tabi'in. Pada zaman tabi'in, sorry. Ya. Jadi tabi'in dah menulis. Antaranya adalah Abu Haris al-Muhasibi. Ya. Di Imam Abul Haris al-Muhasibi adalah tabi'in. Dia dah mula menulis dah. Risalah Mustarsyidin. Misalnya kan. Begitu. Okey, persoalan yang sangat bagus. Pandangan fiqh bahawa kita berfikir tidak berdosa, tapi kita melakukan baru berdosa. That's right, very right. Itu pandangan fuqaha. Nah, pandangan tasawuf, dia pun tak kata berfikir, ketika kita berfikir jahat, berarti satu dosa. Dia tak kata begitu. Tapi dia kata kotoran. Ya, dalam pandangan ulama tasawuf, dia lebih menggunakan istilah kotoran kepada akal kita. Itu. Nanti kita akan berjumpa banyak. Dalam teks ini pun banyak. Kan? Kita akan berjumpa dengan istilah kita mengotorkan akal kita. Antara bentuk kotoran akal itu adalah berfikir sesuatu yang bercanggah dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Contohnya kan, fikir nak buat maksiat ni, macam mana aku nak contoh. Jadi itu bentuk percanggahan. Dan percanggahan itu pada sisi tasawufnya, yang kita dasar pun kita belajar dah, itu adalah bahagian daripada kotoran-kotoran. Ya kan? Jadi ulama tasawuf pun tak sepakat mengatakan dosa fikiran. Dia tak sepakat. Tapi dosa yang berpunca daripada fikiran, ya, itu sepakat. Berpunca daripada fikiran kita, dia pergi kepada perasaan kita, dia pergi kepada tingkah laku kita. Yang tu para ulama sepakat. Dia umum. Jadi ada taubat yang daripada kotoran yang namanya syirik misalnya. Berarti taubat itu besar daripada yang kotorannya namanya nifak, yang kotorannya namanya fasik. Kita katakan begitu, kita andaikan begitu. Jadi taubat ni ada satu bentuk taubat yang umum. Tadi kita baca dalil dia dan sepakat para ulama pun mengatakan itu satu taubat yang umum. Berarti hal apa-apa pun kita perlu bertaubat kepada Allah SWT. Dan satu sisi lagi taubat yang khusus. Taubat daripada kesalahan itu, kesalahan ini, kesalahan yang kita sedar. Dia ada kalanya kesalahan itu kita sedar. Inilah perbincangan dasar kita. Salah yang sengaja dan salah yang tidak sengaja. Dasar dia begitu. Kan? Nanti kita akan dapat faham, salah yang sengaja menuntut kita taubat secara khusus. Salah yang tidak sengaja menuntut kita taubat secara umum. Kita akan belajar begitu. Dia akan sampai itu. Walaupun benda tu kita dah bincang dari sudut dasar. Jadi mustahak dasar itulah dia. Supaya kita nanti sampai part dia kita tak kelang kabut. Kita dah nampak dah. Begitu insya-Allah. Clear dah? Alhamdulillah. Lain ada pertanyaan? Sofia. Kau pun cergas saja malam ini, Sakitkah? Tidak sakit lagi? Okey sudah. Okey. Terus. Tidak melanggar kesucian seorang Muslim artinya tidak menjatuhkan dia, tidak menghina dia, tidak
menjatuhkan air mukanya, gitu kan? Maksud mudahnya begitu, bang. Ini kau hina, apa kau macam tong sampah? Kau jatuhkan air mukanya kan? Nah, apa mizi kau ini macam paku jambatan saja. Mizi pula, kau pun macam jerangkung saja dia bilang. Contoh begitu kan? Nah, ini menjatuhkan, jangan berdosa kita. Tahu tak? Nah, seorang muslim ke atas seorang muslim yang lain adalah hak hak seorang muslim ke atas seorang muslim yang lain, itu hadis Nabi ya, menjaga haknya. Sahabat bertanya, hak apa yang perlu dijaga wahai Rasulullah? Jangan jatuhkan maruahnya, jangan rendahkan harga dirinya. Nah, itu di antara sabda Nabi SAW. Jangan menceritakan aibnya. Nah, itu termasuk hak. Faham kan? Nah, jangan kau datang cerita dengan Walid si Faskan, dia tidurkan kan, keluar saja. Jangan Faham kan? Itu contoh. Tidak ada kena mengenai yang hidup maupun yang telah mati. Aku contoh saja. Waduh. Itu pun kau mau tuntut dariku. Ha? Faham kan? Nah itu. Jangan. Dia seorang Muslim, dia seorang Islam seperti kita. Kiblatnya sama, syahadahnya sama. Nah kita perlu menjaga haknya. Nah itulah di antara faktor ya dalam agama kita ya. Ada adab. Ya, agama kita mengenengahkan adab itu sebagai salah satu rukun daripada agama. Faham tak? Nah ada adabnya. Berinteraksi, berkomunikasi dan sebagainya. Ya, yang tua, yang muda, yang anak, yang bapa, yang itu, yang ini, semua ada adabnya. Faham tak? Okey. Kalau kamu mau kasih tahu Walid handsome, tidak ada masalah. Walid handsome. Okey, Pak. Alhamdulillah. Ha? Nah, itu tidak masalah. Okey, habis sudah. Kau ada pertanyaan tu? Nah, kamu orang kedekut dengan pertanyaan. Ha? Semua orang kedekut. Ha? Pas mau tanya apa? Mau tanya tidak Walid saja. Tak payah tanyalah itu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min 'ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu wa minna wa minkum. Aqimis salah.